Felis djadumingu. Ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe yama bos ta bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku bos ta mi pensamentu i perspektiva riba kos. Kiko mi kier a kombersá ku awe? Mi kier a kombersá ku boso pa kuminsá over di un tópiko ku ya mi a bin kuné ku bos ta kaba un par di siman pasá ei. I esaki ta bai over di Jada Smith. Como a bisa bosnan, e ta bezig ta riba un tour pa bende su buki. Anto mi tin ku bisa bosnan, por ta boso a kasa kaba di Jada Smith aki boso a bin a kasa di Jada Smith. Pero dor ku mi ta mirando mas interview ku e ta dunando, anto mi ta haña ku skandalig loke ta pasando. Ta bisa e mi no por kere stòk sin bin ku e update aki. Asina e pone lus riba sierto kosnan. Pero pa kuminsá mi kier a bisa bosnan ku e buki no ta bendiendo pasobra mi a bin wak riba Amazon riba Kindle anto mi tin ku bisa bosnan ku e buki aki a haña solamente 661 beoordeling wereldwijd. Anto mi sa ku ta tur hende ku ta kumpra e buki mi mes ta bai riba beoordeling. Pero esaki ta dis pa dura usa un idea pasobra mas tiki hende ku ta pone beoordeling ta nifiká ku mes dopi hende ta kumprando e buki. Anto pa duna usa un komparashon ki mi ke men, mi ta bisa boso ki mi ke men wak duna e bo kue di Britney Spears su buki ku a sali kuater dia despues ku esun di Jada. Boso ta mira ku esaki tin kasi 6000 beoordeling. Ke be atrobe ta duna boso awe di kasi ku Britney Spears su buki ku a sali kuater dia despues mas tantu hende a kumpra e buki aki ku esun di Jada. Anto atrobe di boso awe tambe lo no kumpra e buki aki pasobra ami ora mi mira Jada ta papia Jada aki ta un hende ku ta mustra abi pa detin'e. Trauma ku kos i ora ke papia ta hopi di healing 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 so e ta papia ke bay ta bisa mi ku ta ye boshi boshi si se cosa djei ki ta pretendiendo riba anto sa mesa ami no ta interesa den kosnan ey loke mi ta bisa boso ta hasi ku kada bes ku ami mira djei ta ki duna un interview djei ta ki. Gewoon ta actua otro manera, bisa mane cos ke nan ke ke pe nan tende. Pa ami ta mane ko ta actua, dje ta actua. So de mane semper ta bisa bosnan ta bisa ami, ami no por como de cu hende por ta pretende ta scucha na dje nan aki kesaki nan. Anto pa duna bosan trobe un tiki indicasi kimi ke men mi ta kere bai. Pone lus manera bo bisa bo sta riba sierto puntonan ku bo a mira ku pa abi ta skandalig ke kosnan ku abi ta mira nan aki pasobra manera bo a bisa bo sa Jada ta riba e tour pa promote su buki anto di mes e ta bai aki aya na sierto interviewnan pa asina pa e haya a promote su buki. Anto bia bo sa kaba ma laga bo sa mira un pida stukje di e interview ku ora ku nan a kuminsá papia ku Neo di esaki. Anto mi kere pone laga bo sa un bak esaki ta por ta tin hende ku no a mira esaki ainda. Anto mi ta kere bolbe pasa esaki. Anto mi ke pa bo sa ègt wak bon ta kiko Jada ta pretendiendo. Vi. There are so many surprising things in the book, but the thing that surprised me the most, that I actually had to reread it because I said, is this true? Right. Was that in 2016, you and Will decided that you were going to live completely separate lives. Yes. It was not a divorce on paper, Right. but it was a divorce. Divorce. So from the year 2016, which is 7 years ago now, Yes. y'all have been apart. Yeah. Si, wanneer bo sa mira e bida ki bo laga bo sa mira bia pasá, kaminda bo sa ta mira duidelijk ku e e dama ta papia kuné over di e buki, pasobra den e buki djei ta skibi ku e ku Will Smith a separá for di aña 2016. Anto. Duidelijk bo ta mira ku Jada ta bisa, e ta konfirmá esaki asta ku e gebaar erbij ku nan a trup for di otro. Anto di mes esaki ku bo ta mira atrobe ku no tin niun konfushon ta kiko Jada ta bisando akinan. Pero kiko ta pasando ta ku un par di dia despues, mi sa ni dos tres dia despues, Jada ta bolbe bini bek den e mesun interview aki pasobra di mes ora ku hende a tende esaki di mes hopi hende ora e sa wende komende na wenkbrauw na laira ku mi meta udi la atrobe pasobra wanneer mi a bisa nan always schijn wanneer tur kos ta okay bo ta mira nan sierto kaminda huntu anto. Di mes nan e kopi rar ta kiko ta pasando. Anto Jada a disidí di bin bèk despues di dos tres dia na e mesun interview aki pa asina e p'e bin bolbe splika kos. Anto mi ke osa mira atrobe kon Jada ta aktuando atrobe ora ku el a bini bèk. Dus wak bon pa bo sa komo de kiko mi ke ment. Vi. Because one thing people were really still concerned about or confused about, Right. really, was okay, hang on. They've been divorced in theory, but not on paper. Yes. They've been, they were not together, Together, but, but- kind of pretended they were together. So I had trouble articulating Right. exactly why that was. So now that you've had more time, Right. why was that? We really needed time to get solidified Yeah. because at the end of the day, Will and I love each other. You know, we had to really figure out what we wanted, wanted. before we went into the world to say what was going on because we were in such, you know, we were just kind of in this very fragile place. And so now we're just super solid. Yeah. And so now I can actually talk about what the journey has been. Leo sa tende aki atrobe, wanneer mi a bisa Jada bini bek, pasobra ora ku hende a kuminsá reagí riba kos ku nan a separá for 2016. Aki nan Jada ta bin pretendé manera kos ku nan no a echt wanneer ku nan ta bezig ta ta traha hopi duru riba esaki anto di mes nan ta kla ainda pa bin bisa riba esaki kaminda mi ta haya BS. Pasobra wanneer mi a bisa bo sta nan ta nan hasta sinta na red table papia riba kos anto ke men si pa mi kaba ku e koki no ta make no sense mes pero aki nan la mi buska mora di hasi un PR stunt pa drecha kos ke men ke bai trobe e ta pretendiendo kinan ku e ku Will di mes ta trahando duru achter de schermen riba nan relatie. Wanneer mi a bisa BS maar oké. Aki nan trobe di por la a mira un otro interview trobe ku Jada ta tin anto di bisa bo sta trobe mi ke bo sa bori trobe wak kon Jada ta actua i bisa trobe e historia trobe. Dus laga nos ba wak vi. If you find another great love, or if Will finds another great love. There's no finding another great love. And I think that's the point. It's like we are in a place now that we are in a deep healing space. We are really concentrating on healing the relationship between us. So it may not be the divorce on paper anymore? There's no divorce on paper. I mean, not on paper. There might not be a divorce in theory anymore. Yeah, no, we really have been working hard. Oh. See? Okay. That's the- Well, I didn't know. I was trying to. Well, I, wait, wait, wait. I totally missed that on the whole. That's Wait. the whole So thing. wait, so wait, just so I'm 100% clear, you were divorced, not on Right. paper, but now we might be a point where we're back together. We are working very hard at bringing our relation. Yes, bringing our relationship back, together. back to a marriage again. Back to a life partnership. Ship. Yes, because Okay. here's the thing about Tell me. husband wife marriage for me, for my healing process. I came into that with very specific ideas, right? Very specific ideas that were blocks to me just seeing Will as who he is. He can't be this perfect, idealized husband. Yes, of course I not. have to be able to accept him for the human that he is. He Yes, accepts it's me you. for the human that I am, and we want to love each other there. Okay, so you might like live in the same house and have the same. Yeah. Okay. Well, Hold it. That's it's the another only part. That's the only Well, part night got Okay, lost. well, I guess was like, what? "Hold It up." is found. We found it today. We found it today. Ok, ok, sorry, wanneer m'a bisa ku ta den un otro interview, pero eigenlijk ta e mesun interview, pero de ke laga boso a tende parti ku m'a kaba di bisa hoy ku ta importante. So akinan ta loke ta pretendiendo ku ta hende a komprondé e kos robes di e promé biaha ku el a papia over di e kos i loke ku el a skibi den e buki. Anto mi ta bisa un kos ku no ta make no sense, pasobra manera mi a bisa bo sa bai a mira kon duidelijk el a bisa ku nan ta separá te ku el a hasta hasi e cosa ku su man mustra duidelijk ku nan a separá. Anto akinan e ta bin pretendé manera ku ku ta otro hende a komprondé ku robes pasobra e ku Will di mes ta trahando duru pa traha riba nan relasi ato te ku nan por bolbe bin huntu atrobe. Esei ta pretendiendo ki nan ku nan por bolbe biba huntu atrobe. Manera bo bisa bo stan un kos ku ta BS, pero esei ta pretendiendo. Anto awoki mi ke pa bosan tende na un otro interview trobe ku e ta tin kaminda ku e ta bezig ku su tour pa bende buki. Anto mi ke boso a ntende ora kiko e ta pretendiendo na esaki. Avi. This is where this is where the media and I get it. This is where the media wants to clamp on something. Oh, they just spin it all around. So yes, we were separated for 7 years until Oscar night. Period. Akinan Jada ta pretendiendo ku manera mi a bisa ku ta medianan a kue kos hasi otro kos ku e kos no ta ta. Anto e ta bisa ku nan ta separá bèrdat pa 7 aña te dia di e Oscar night, e dia e ku Will a bolbe bin huntu. Ke a kaba di bisa bosnan e kosnan no ta make no sense. Ok? So te ora mes ku bo bai pretendé ku mi ku bo sa bin huntu dia Oscar night, anto nos por papia di 7 aña mas. Ya kaba e kos no ta make no sense. Anto si bo sa skucha bon na interview ku mi a kaba di laga mira hoy, e ta bisa ku nan ta bezig ta healing, bezig ta bezig pa gosa pa nan bin huntu. E no a bisa ku nan a bin huntu, e di nan ta bezig te ta bisa ku nan por bin biba huntu. Akinan e ta pretendé ku te dia Oscar, e dia di Oscar ei nan a bin huntu. Tabata e bisa bosnan ku Jada aki ta gewoon echt achter ta actuando. E ta bisa hendenan loke nan ke tende. Anto esaki ta ta kier a tende. Ta p'esei bo sa mi a mira kon nan ta reageer. Ta p'esei ora e ta esei e ta bisa nan. E kosnan no ta make no sense. Seria e ta bisa bosnan Jada ki ta e laatste persona ku pabi ku hende mester skucha na dje i kere ku e ta bisando kosnan ku ta make sense. Seria e ta bisa bosnan. Otro kos tambe ku mi kier pone lus riba dje ta trobe mi ke boso wak e video aki bon. So trobe ta di un otro interview ku e tin ku un otro persona. Anto akinan e ta bisa algu di Chris, di Chris Rock. Anto mi ke trobe pa boso skucha bon kon e ta bisa e kos i kiko e ta bisa. Ya fi. And at the same time, there was love and compassion for Chris. There was that. Oh There was that. yeah. I talk about that in the book. I've worked with Chris. I know Chris. Am I always a fan of Chris's stage work? No. But Chris as a person, he's a sweet guy. There was a moment when Chris came down to the end of the stage. And you have to understand, I'm in deep confusion. And he looks at me deeply sincerely. And he says, "Jada, I meant no harm." And it was so sincere in his eyes. I'm like, "That's the Chris I know. That's the Chris that a lot of people don't get to see because people just see Chris on stage doing what Chris does." But I'm glad I had that moment. So were my feelings hurt when I heard what was happening as far as the Netflix? Of course, my feelings were hurt. But I didn't take it personally. Because I, rem- I can see his eyes right now as I'm talking to you. And that's the truth of Chris's spirit. Jada, I meant no harm. Uh, wanneer we zullen denken que se você escuta bom, sabe que você vai bom e vídeo. Jada da bisa e parte caminha com Chris a bini na rand di e podium, wak straight den su cara, cual awaki e ta magin'é gewoon esey bek con sincere Chris ta ta pa bis'é cu Jada e no a cosa Jada no ar. Anto e men cu asina sincere el a mira esaki den Chris su wowo. Anto mi ke usa mira kon el a ekspresá esaki ku yei mosi, manera ku ku e bèrdat e ta kòrda e gewoon e momentu, ok. Anto awor aki mi ta laga boso a mira atrobe un otro interview atrobe kaminda ke ta papia riba e mesun tópiko aki ku e people interview. Anto mi ke usa ntende atrobe kon e ta splika e mesun e mesun e gesprek aki pero kon esaki a bai. Fi. I just remember when Chris came down to the end of the to the end of the stage and tried to apologize to me. He said, I didn't mean you any harm. Ke bo sa, ke eba bo sa desconcentrado because rato. E ta contando e mesun enfermero cu a pasa caminda cu Chris a bini rand di podium. Pero aki nan kiel a bisa, e ta bisa cu Chris a trata, a trata di pidie sorry pa e cos. Ke me otro E kos ta tur sincere, el a bita echt e por mira e kos bek, anto kinan e ta bisa Chris a trata. Anto di bisa bo sta, papi do e ta bira un hende ku ku ta actuando. Anto e ora ku bo ta mira ku no tin un gevoel na e kos, e kos ta mane kon kon kon. Oh di e si di bisa bo sta ami ora bo ami ta dis mi ta pone lus riba kos. Ku sigur ami ta mira e kosnan ta pasando, anto meneer mi a bisa mi ta e kosnan aki no hopi skandalig, gewoon loke ta pasando ta bisa mi di mi no por keda sin bin kuné pa asina ey laga boso mira e loke ku mi ta bisando boso ku no ta mak ni uit pa bo ta bai skucha ta kiko e dje aki ta bisando, so mi ta bisa boso hopi kos. Ku djei ki ta pretendiendo ta kosnan ku e ta bezig den su healing proces. Pasobra mi bisa bosnan djei ta mustra mi manera un hende ku tin e psikische problema anto e ta buskando ayuda. Anto mi ta kere ta e kosnan ei ki djei ta bezig kuné. Kai sigur e buki aki tambe ta un proces di esei kaminda ku e ta skibi esaki pa un. Proces pa yuda su mes sali for den e situatie ke ta anto awor aki e ke forkoop e koki pa otro hende. Manera bo a bisa ami lo no kumpra e buki ei anto manera mi ta mira aki tambe hopi hende no ta interesa pa kumpra e buki ei kual pa ami ta make sense. Serieus ta bisa bo sta. Kiko ta e otro kos ku mi ta kere bai kuné ku bo stan? Pasobra tambe ta algu ku ta koriendo hopi duru awor aki riba social media. Mi kere bai kuné bo stan, esaki ta bai over di un video ku tambe ta koriendo riba social media. So ta bai riba un kaso di infiel. Dus laga nos ba wak e video anto kaba despues duna bo sa den grote lijn ta kiko ta kiko. Avi. Yeah. My husband is in the shower right now, right? And he just got a text message to his phone talking about can't wait to see him, right? I'm on my way to the location, right? So it says Lisa. And my thing is, I just know Marcus was is he's not stupid enough to be cheating on me. Like there's no way that he's cheating on me, y'all. Like there y'all know We just had Junior 6 months ago. And then we got like the house, everything, everything that we have. So I'm just like not letting myself believe it. I don't know for sure what I'm gonna do. I'm gonna text this phone, right? And I'm gonna say on the way. Ok, kiko ta pasando ku Gorley? Wali o sabi ta mirando aki. E su kasá ta den baño. Ato e kasá a laga e telefon um, pafó riba un kaminda riba mesa na so. Anto di bes e kasá ki a e telefon. Anto toevallig di mes un bericht ta drenta. Anto e ta resa e bericht riba e telefon. Kaminda ku e ta mira ku un tal Lisa ta bisa ku el a yega na e lokasi kaminda ku nan ta na aspera pa nan kontra otro. Atro di bes e ta bai flou pasobra e ke men e no por makiné ku su kasá di mes ta cheat. Su kasá di bes ta gañ'é ku un otro persona. Anto di bes ta bai flou pasobra dikon? Pasobra ta awor nan tin tres aña kasá. Na kabe ay un yu seis luna pasá ey. Anto di bes ora e no por maginé ku su kasá por ta bay pensa pasa e kos aki. Awor e kos ey ta e ultimo kos ku e por maginé. Anto el a disidí ora ey ku e ta bai manda un barek bek ku hasi maneko ku e ta e kasá ku e ta na kaminda. Dios a nos ba wak un bida mas di e video anto despues e ora pa mi dura bo sta mi pensamentu perspectiva riba esaki. Avi. And um I'm gonna go to this location. I'm gonna go to this location that that this number sent. Just to make sure for you know what I'm saying, for me, for my family, you know, my two kids, 3 years we've been together. Like I'm gonna make sure. I just wanna make sure. I just hope not, but I'm gonna make sure. Like it's definitely something that today we gonna find out. We gonna find out today. It's like for real. Hey, babe. Baby. Yes, babe. Chef, can you bring my phone? Yeah. I can bring your phone. Hey, babe. What's up, baby? You alright? Yeah. I'm cool. I'm getting, getting, getting all done up, huh? Well, you know what I'm saying? I mean, you know. I see you. All right. You got somewhere to be? No, I got a few errands to run. Okay. Okay, right. Well, I got somewhere to go. I'm gonna get something to eat. I am. All right, you you good? I bet. All right, I'll be back. This the nerve to be in there damn grooming his face and his beard getting on my nerves. I cannot. Let me find out. You let me find out when I go to this location, yo. I swear to God, when I come back, when I come back, I'ma snatch all the hair out his beard. I'm not playing with him. Like, I'm not playing with him. I'm taking my kids and I'm leaving. I'm taking my kids and I'm out. Let me find out. Let me find out. I promise y'all. Watch. Watch this. I'm taking my kids and we out of here. If I find out who is this Lisa. Like, he got the audacity. You know what I'm saying? I'm not playing with him. I'm not playing with him. I'm on the way right now. Already sent the location to my phone. Already sent the location to my phone. We on the way. Yeah, for real. So, y'all, y'all, like, y'all just, like, you know, pray for me. Pray for me. I hope God give me strength that I don't got to flip out over my, like, for real, over my family today. I'm gonna bring the camera back once I get to the park. I y'all pray for me, yo. Ok, mala ke pasa basta pida so vida ke usa e am goed idea ta kiko ta na hand. Ato pero ko abi bisa ta mi no por comprende di ko awe dia bira tur hende ke graba kos pa kompartí ku social media. Awe parte vida e fascinerend gewoon. Pero in ieder geval, um, de was a mira ki El a hunga su ròl, hasi manera kos tur kos ta okey. Di mes el a bay duna e kasá e telefon, di mes e ta mirando ku e kasá ta bezig ta drecha barba ku kos. El a puntra e kasá di mes ku e kasá tene show pa sali. E kasá di kuné, no, pero mas grat nei mi tin un par di kos pa bay hasi. Pasobra mi sa atrobe ku eigenlijk e sa kaba ta kua tur tin. So te esei tabata e parti ku ami no ta komprende di hende muhera ku toka ròl pa komprende pasobra teoretisch e sa kaba kua tur tin e sa bo komprende pero atrobe tin ku bai drai riba un kos ku ami ose hende hòmber no por komprende. Pa in ieder geval el a disidí ku e tin ku bai wak pa su mes ta kenta Lisa. Dus el a manda e locatie riba su telefon a do aki ta e direccion ey e ta bayendo pa bai wak ta kenta Lisa. Anto mi ta bora laga boso a mira un parti mas atrobe kon e ta bai kontra bai caminda Lisa ta. Dus nos a wak un bida mas vi. Y'all pray for me cause I gotta make sure I don't wreck trying to get out of here bruh like for real cause I'm a like I swear to God. Yeah so I'm recording this cause I want y'all to see me approach this girl who has been messaging Marcus like my husband Marcus this whole time. She thinks that she's meeting Marcus today, but she's not. She's gonna meet me. I just got here. I'm about to park real quick. Man, I'm telling you, I am pissed off. But you know what? I'm really not even All right, so here we are. Let's do this. Oh, Lord, give me strength, my God. Give me strength. Give me strength, God. Give me strength, Lord. All right. All right. All right, y'all. Here we go. She been dealing with him who knows how long now. Hold on, y'all. Look. She down there. Aki nan boso ta mira kaminda ku ta bai kontra na lista, pero mi ta kere para un ratu so. Mi ke bisa bosnan, manera mi a bisa atrobe, ami ta e parti aki, ta e parti ku ami no por komprende dikon bosan hende muhé ta bai hasi kual bèki mi debe splika bosan dikon na mi opinion. Pero hopi biati ku nan aki ami ta mira ku hende muhénan ta bai riba un bedrai riba e parti ku pa ami persoonlijk no ta make no sense. Si bo hala atras pa bo wèrk esaki e kos aki no ta make no sense. Des ban bèki mi ta splika bosan dikon pero probeer laga nos bai wak un pida mas ku e ta bai konfrontá Lisa vi. Yeah, like she gon' she think Marcus is coming. Lord, I hope it don't be nothing. It's crazy. I hope I don't gotta put no hands on no one today. Literally. It's people at the park. I'm trying not to be unprofessional. Like, I don't want nobody, like, you know what I'm saying? I work, you know, I have stuff to lose. Who knows what she got going on? Look, got her over there. Look at her over there looking like Toucan Sam. Girl. Is she... All right. Is she... Lisa? Lisa, what's up? How you doing, girl? I'm Michelle. I'm Michelle, yes. I am Marcus' wife. I know that you thought you was meeting him, right? I know you thought you was meeting him, but no, it's me. What's your, wait, It's me, yeah. So what's your name? My name is Michelle, and I know for a fact you've been dealing with Marcus, right? I know a Marcus. You do, right? I know a Marcus. But You he's know not my married. Marcus. But he's not married. No, Marcus, is The Marcus that I know isn't married. Lisa. So, are you, all right, so I'm trying to figure out how you know my name. Lisa, because you're going to sit here and lie. You do know Marcus. I know a Marcus. Right. You know my Marcus but and you he's know not- about but me. He's not married. He is single and we've been dealing with each other for a Lisa, year. clearly you know he's married because you've said it. You've talked about me in his phone. I don't talk about you. Yes, I don't you know who you do. are. I don't know who you are. Yes, you I don't know do. who you are. I've seen you message him and you've said my name. Girl, I don't even know what you're talking You're about. not And for just you to be hurting me. approaching- That's the thing. For you to be Lisa, approaching me, for you to be Lisa, approaching we me, have do you- do children. you know me? Lisa, we Do have you know me in children. person? We have children. But We've do been you know together me in for person? 3 years. We have children. You're not just messing up his life. It's about me as well. Ok, apta para que daw so di mes, wanneer we samen da idea kaba nan te keda papia neer, papia cosa, ato wanneer we bisa da kaba ta ku e dama ki ta sa kaba kantoor team, so wanneer we samen te tende ta bisa di mes ela bai den e mensahe nan, ato ela mira ta ku nan tin e relatie ku otro, cual blijkbaar ta mas un aña kaba. Anto e dama aki ta sa ku e gai ta kasá segun si bo rese mensahenan. Anto akinan e dama ta un ròl manera ku ku e no sa. Anto wanneer mi a bisa bosan mi no ta komprondé dikon hende muhénan ta tuma e desishon aki pa bai konfrontá e otro hende muhé kual mi a bisa bosan pa mi no ta make no sense pasobra hopi bia Bo ta mira e kosnan aki ta bai kaba tin bia te hasta den pelea kual tin bia bo por keda hasta ku damage pasobra bo mester sa tur bia bo por ta gana e pelea o komo de des esei bo a bisa e no ta make no sense pa mi pasobra pa ami mi ta haña ku ta otro desishon ku mester tuma den e kaso aki althans si bo hala patras verwerke. Mi ta haña ku ta ku e guy bo ta bo asuntu ku bo tin bai regla kuné. Anto di e ora mes ku bo a tuma e desishon ku bo ke bai pa bo sa pa bo mes sigur ku ta asina ta, anto ora mi ta bisa lo mi lo a warda laga e guy bai na e afsprak anto kaba bo bo gara nan huntu. Anto e ora pa asina bo ta bisa. Ku a e ta mira ku bo sa kuantor tin. Pero e kos aki pa mi no ta make no sense. Des wanneer mi a bisa ku ta e gai mi ser bai asende kuné, anto ma ta e gai ta esun ku a bai para dilanti, te ta esun ku a sera un afsprak ku bo kompromiso, a bisa ku ta bo ta esun. Ku tabata esun ku e ke pa biba resto su bida kuné te ora morto separá bosnan. Boso a bisa boso ta esei ta bai para hasi dilanti, anto kaba te ta esun ku ta kibra e promesa aki. Dios e koki no ta make no sense pa mi. Zeker weten niet. Absoluut niet. Wanneer mi a bisa sikiera el a bai Pa e konfrontá nan dos huntu, esei ta make sense pa mi. Ya e ora ei bo no por ta bisa niun ora so ku no ta asina ta. Di mes e ora ei bo ta grab'é mes te pa bo haya tin prueba pa ora bo ta bai regla bo divorsio o whatever. E ora ei pa mi ta make sense. Wanneer bo a bisa esaki ta mi pensamentu di permitir riba e kos, bo ta atrobe otro hende tin otro Pensamentu pervertido riba esaki. Cual mi a bisa bos nan awa, ami ta altijd hopi pasa otro hende su perspectiva riba cos, pasobra natuurlijk ta cu por ta otro hende di mes ta mira e cos andere manier, anto ta atrobe bo ta duna esaki den bo perspectiva. Pero ami a bisa bos ami ta comparti cu bos nan mi perspectiva riba e cos. Cual pa ami ta make sense. Desde esey ami kier a comparti cu boso awe. Te aki nan ami ta yega. Mi ta bore desea tur hende un fantastische djadomingo. Anto mi sa mi ta hoop cu tur hende ta pasa un geweldige dia awe. Corda bai poco poco y ta curpa y lo mi mira boso den e proximo video.